Oke. Tahan, tahan, tahan. Kamarnya oke. Sudah. Ini besok siapa, Pak? Coba. Kita cicip dulu. Coba dulu.